сәлем, неге ентігіп тұрсың? Не болды? Жоқ, бәрі жақсы. Ақшақар маған қоңырау шалды. Бізге балалар қонаққа келеді екен. Балалар, жақсы болды ғой. Енді балаларды тосқауға дайындалайық. Жарайды, сен маған келе бер. Мәссаған, маған балалар келе жатыр қонаққа. Менде әлі шыршамда дайын болған жоқ. Енді не істесем болады? Таптым! Көмекке Ақшақарды шақырайын. Алло, Ақшақар, сені маған көмегің керек. Мені шыршамды әлі үлгерген жоқындайында. Енді не істесем болады? Маған көмекке келесің ба? Летят, эй, Новый год, Новый год, гости к нам идет.
объятия мои. Она в сугробе сгоряча призналась мне в любви. Бубенцы, бубенцы радостно галдят, звон идет во все концы, саночки летят. Послушайте меня, пока лежит снежок, для девушки коня впрягите в свой вазок, и с ней на всем скаку устройте легкий крах, пока она бежит в снегу, судьба у вас в руках. Бубенцы, бубенцы радостно галдят, звон идет во все концы, саночки летят. Ой, я устала. Дальше.
тебе не везет. В стране дураков не бывают никаких праздников. А ты гляди, как тут на праздник готовишься. Несправедливо. Согласна, несправедливо. А давай сделаем так, чтобы не было праздника. Сделаем так, чтобы украдем вот ту звезду и все. Праздника не будет. Шаға не болған? Кім мұнда келген? Енді не істейміз? Қайсыда келеді? Қалымдар келеді мерекеге. Қалай жұрдан құрқасы бағамыз? Ақшақа, сен жылама. Бір амалым табамыз. Мен қазір достарымды шақырамын. Мінекей, мынандай жағдай болыпты. Ох, қотылқы! Енді не істейміз? Оларды қайдан табамыз? Қазір көреміз. Енді не істейміз? Енді мен сендерге көмектесе алмаймын. Сендерге тек Аяз ата ғана көмектесе алады. Аяз атаны шақырайық. Аяз ата, Аяз ата, Аяз ата.
көңілсізсіңдер? Біз жоқта, көңілсіз келіп, шамдарды жұлдызшасын ала кетті. Содан барлық шамдар өшіп қалды. Құл түлкі мен мысық, көрсетемін мен оларға. Ой-ой-ой, не болып кетті? Ой-ой-ой, басыма ұрып барады. Аязаттар, сәлеметсіз бе, аязаттар? Сәлеметпіз. Екеуің не бұзақылық жасап жүрсіңдер? Шыршаның жұлдызшасын неге ұрлап кеткенсіңдер? Мен емес, оны маған ұмытты. Өтірік айтады ол. Тұрмаш, қазір екеуіңді де қатырып тастаймын. Бумба! Get it.
la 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 Mulungu ni mulandi Habanana Habana kukanela Sha la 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 Mulungu ni mulandi Habanana Habana kukanela Sha la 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 Wena namila Habanana Habana kukanela Sha la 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 Wena namila Habanana Habana kukanela Sha la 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 Sha la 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 Canela
петь. Я собираюсь пойти потанцевать. Я надеваю шлепляй и галстук шнурок. Я забираю свою дверь на висячий замок. На улице стоит ужасная жара, но я буду танцевать буги-буги до утра. Я люблю буги-буги. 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 Я танцую буги-буги каждый день. Ну что, не так, ты просто одинок. Так вот, и тут я совершаю телефонный звонок. Я набираю номер, я говорю тебе привет. Мы не виделись с тобой 40 тысяч лет. Мы танцуем только буги, мы любим буги-буги, мы танцуем только буги.
Yeah.
келген жоқпын. Қайда мен сыйлықтар? Барышшылық бақытта келсін. Барышшылық табысқа келсін. Келіп жеткен барышшылық құтты болсын!